equivoqué. Yo pensé que tu paleta era mi paleta, como son igualitas. Pero si ya te comiste la mía, ¿por qué no me das esa? Porque me equivoqué una vez, pero no me voy a equivocar dos. Chavito. ¡Suéltame! Estoy enojado y no quiero que me vuelvas a digerir la palabra. Vuelves a patear mi barril y no respondo chipote con sangre, sea chico, sea grande. ¡Te lo advertí! ¡Ay, mi estómago! ¡Ay, me apellido! ¿Te pegué aquí? ¡Sí! Perdóname, ñoño. Yo le quería pegar a la Chilindrina. Ay, ahora me vas a salir con que me confundiste con la Chilindrina, ¿no? Pues no me vas a negar que tú podrías ser su doble. ¿Qué me habrá querido decir? ¿Qué es esto? Esto es un regalito que me dio mi papá. ¿Y qué es? Pues no sé, todavía no lo abro. ¿Y qué esperas para abrirlo? No, es que quiero hacerla de emoción. Pero, ¿no te da curiosidad? Mucha. Entonces, Me la aguanto. Chavito, de veras, perdóname. ¿Qué es eso, ñoño? es un regalo que le dio su papá, pero el muy bruto no ha querido abrirlo. ¿Qué te lo abro a ver? No. Se supone que tengo que abrirlo yo. Ah, pues órale. ¿La abro? Sí, ¿La abro? Sí. ¿Qué será? ¿Qué ¿Cómo los tengo? Bye, ya. Oh. No, mejor. Bueno, Ahí voy, ya. No sé, Órale. No, mejor al rato. ¿Vas a permitir que nos haga eso? Pues, ¿qué puedo hacer? Pues, ¿cómo que? ¿Romperle la cara? ¿Yo? Sí, no, claro. ¿por qué? Porque yo quiero andar de romperse. Pues sin querer queriendo. Pues sin querer queriendo. Profesor, ¿Qué? ¿qué? ¿No le va a pegar? Óyeme, ¿tú quieres que yo le pegue al chavo? Sí. Sí, pues pégame, tú si eres tan macha, güey. No, espera. Chilindrina, ¿sabías que únicamente las personas malas gozan con el sufrimiento ajeno? Pero yo no gozo cuando alguien le pega al chavo. Al contrario, sufro mucho. Entonces, ¡Me aguanto! ¡Órale! No. ¿Y qué? ¿Viene a ver a la vieja chancluda? ¿qué? ¿O a doña Florinda? A doña Florinda. Entonces, ¿quién es la vieja chancluda? La misma. ¿Cómo? La misma pregunta me hicieron hace un ratito. Pero doña Florinda no está en su casa. ¿Y tú cómo lo sabes? Porque la vi salir, pero yo creo que ya no tarda en dilatar. Ya. Mira, hazme un favor. Sí. Si la ves, le dices que no tardo en regresar. Sí. Si no la veo, ¿qué le digo? ¡Qué bestia eres! ¿No se enojará si le digo eso? ¡Chavo! ¡Chilindrina! Ya desaté mi regalo. Mira, ¿qué crees que es? Un radio de transistores. A ver, Luz. Mira. Está de chiquito. ¿Y qué? Mientras más chiquito, más fino. Sí, es cierto. Nomás compárate conmigo.
Ay, mira, lo que pasa es que tienes envidia porque tú no tienes un radio de transistores. Y yo sí tengo radio de transistores. ¿Eso es un radio de transistores? Claro que sí. Y estoy oyendo un partido de fútbol. Oye, está tan chiquito que no se oye nada. No, lo que pasa es que el partido este lo está narrando un cronista que me cae mal. Por eso le bajé el volumen. ¡Ay, no seas menso, ñoño! ¡Súbele para oír cómo van! ¡Ya te dije que no! No le hagas caso, chavo. Mejor tú y yo vamos a jugar. ¡Vamos a jugar al fútbol! ¿Sabes que el 31 de mayo había comenzado la cuenta regresiva y que entonces todos íbamos al fútbol porque venía el Mundial del 68? No, tonto. Es el mundial del 86. Ah, ¿tú lees de acá para acá? Pues claro. Ah, bueno, que era el Mundial del 86 y que veíamos todos los partidos. Bueno, y que yo era la cronista de fútbol y que ese era mi micrófono. Y fíjate bien, ¿eh? Y un futbolista se la pasa a otro futbolista. Y otro futbolista se la pasa a otro futbolista. Y otro futbolista se la pasa a otro futbolista. Y otro futbolista se la pasa. Pues así nomás aburres, tú no sabes. ¿Cómo, pues? Te voy a decir, mira, se sube por el entre a la derecha Hugo Sánchez y manda un cañonazo que pasa lamiendo el marco. Y luego otro que también pasa lamiendo el marco. Y otro que también pasa lamiendo. Y sigue lamiendo. Y sigue lamiendo. ¿Qué pasa? ¿Qué? Estamos jugando, Chavo y yo, Espera. Primero tranquilízate. Serénate con calma. ¿Ya? ¿Ya? Bueno. Bien. ¿Qué pasó? Te digo que primero te tranquilices. Calmadita, serena. Con calma. A ver, ¿ya? ¿Ya? Con calma. Ah, bien. Bueno, ahora, sin llorar, dime qué pasó. Que el chavo del 8 se comió el micrófono. ¡Chafle! El micrófono, de veras. Mira, ahí viene. ¡Pues pronto, un médico! ¡Chavo! ¡Escupe, chavo! No te vayas a atragantar. ¡Escupe, por favor! ¡Escupe! Ay, perdóname, chavo, pero es que yo no quería que... Espera. Oye, ¿qué micrófono se comió el chavo? Es que estábamos jugando que mi paleta de caramelo era el micrófono y se la comió toda. ¿Qué? Lo mismo digo. ¡Vas a ver! ¡Mira qué buena! ¿Qué? Claro, le pegaron al chavo, pero déjame ponerte música de tango para que llores a gusto. ¡El tango! ¡Dame mi radio! Ya no seas escandalosa, está tu porquería. ¿Sabes qué, ñoño? Mejor préstamelo para escuchar el fútbol. Ñoño, ándale. ¿Dónde está tu radio? No, pregunto por el radio, no por la tambora. ¿Dónde está? No lo veo. ¿Te lo tragaste? A ver, abre la boca. Chavo, ¿le diste mi recado a doña Florinda? Chavo, te estoy hablando. Te pregunto que si le diste a doña Florinda mi recado. ¡Se lo tragó!
¿Te tragaste el recado, ñoño? Ni nadie que me comprenda, pero sigo siendo el rey. ¿Pasa algo, profesor? Dirás que no me quisiste, pero vas a estar muy triste y así te vas a quedar. Le está cambiando la voz. Doña Clotilde, debe ser el radio de algún vecino. No es ningún vecino, es ñoño. Pero entonces, ¿qué es lo que tiene? Su radito. No. No se le nota porque se lo tragó. Entonces llevaron a ñoño al doctor y el doctor le pegó tan fuerte en la espalda hasta que ñoño lo escupió. ¿Escupió al doctor? No, Pues es que cuando te pegan fuerte en la espalda dan ganas de escupir al otro. no, lo que yo te quiero decir es que ñoño escupió el radio que se había tragado. Ah, es que era un radio muy chiquito. Sí, es que últimamente todo lo hacen bien chiquito, chiquito. Sí. Es más, yo tenía un despertador así de chiquito. Yo lo conocí. Sí, nomás que se lo aventé a la bruja del 71. ¿Y qué crees?